Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi ngaˬ hui g'a peuˬ ve pa taw awˉ lawˉ peuˬ teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ March ha pa 7 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ 42. Yawˇ hui lehˬ yaˇ miˇ oˇ ve htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw ceh ngaˬ hui yonˍ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ to yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh, chaw chi lehˬ miˬguiˬ yaˇ hui ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. ပြင်သစ် tehꞈ k'oˆ ve Faˍraˍsiˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ ve jawˇmawˇ 13 g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, Louis 13 k'oˆ ve teˇ g'aˇ uˉ peunˍ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo feu laˇ ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ caˇ tuˬ ve a luˉ shiˍ kaꞈ paˇ ve law ceˇ. Chi pa taw jawˇmawˇ chi a luˉ shiˍ chi htaꞈ yuˬ leh awˬ chiˇ awˬ te paˍ hk'a dehꞈ te tcuh leh caˇ nyi htaˇ, caˇ k'aꞈ caˇ sha ve, caˇ k'aꞈ caˇ mehˍ leh awˬ g'aˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, Faˍraˍsiˍ mvuhˇmiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ le a luˉ chi ve htaꞈ ti tuˬ awˬ pon, a luˉ shiˍ awˬ yawˇ shaˍ leh te tcuh ve yoˬ. Ca yuˬ la tcuh ve yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ ca yuˬ la. Chi pa taw nyiˉ te baˆ te kaꞈ maˇ k'awꞈ hpehꞈ ve pa taw, jawˇmawˇ dawˇ hk'aˇ piˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te le k'o, a luˉ yawˇ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ jawˇmawˇ ve hawˉ yehˬ awˬ paˇ lo cawˬ ve miˬguiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ caw bvuhˇ a leh, caw mehˇ leh oˇ kaˬ lo ti ve yoˬ. Ti ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a dehꞈ ko ve mvuhˇmiˬ yaˇ maˇ mawˬ tcuh. Mvuhˇmiˬ yaˇ maˇ mawˬ tcuh htaˇ, oˇ jawˇmawˇ chi htoꞈ ma te a te ve leh k'o, ko laˇ k'o a ciˉ hk'aw nyi gaˇ la ve, teˇ pawˆ maꞈ yaˇ k'awꞈ shaw tcuh ve, po htoˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ te ve heˉ mehˍ, maꞈ yaˇ k'awꞈ shaw a ve k'oˆ ve, chi hk'e te leh ti ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ jaˆ nyi a ve, a loˉ cehˬ teˇ hpaˍ yeˬ la ve, awˬ hpfuh cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, maꞈ yaˇ shaw a ve kaꞈ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ a ve yoˬ le. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ ko a ve kaꞈ k'awꞈ hpaˆ baˬ piˇ a ve yoˬ. Nawˉ a loˉ cehˬ nawˉ ehˍ beuꞈ ehˍ cawˬ a ve, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ chi jawˇmawˇ chi aˬ htoꞈ ma te ve leh toˇ leh shiˍ leh, jawˇmawˇ maˇ shiˍ htaˇ yawˇ mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ ca hk'awˇ duˇ ve, ca hk'awˇ g'awˬ ve, a loˉ shiˍ ca hk'awˇ k'ehˇ ve, yuˬ k'awehˉ la aˉ hk'aw gaˬ leh k'awꞈ yuˬ k'awꞈ la-o. Teˇ yehˬ le teˇ g'aˇ le kaꞈ k'awꞈ te caˇ nyi ve mehˍ laˇ ve htaꞈ g'a shiˍ ve, caˇ ve mehˍ ve htaꞈ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ jawˇmawˇ tawˇ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ a loˉ ti cawˇ ve yoˬ. A shu hui g'a k'oˍ ca yuˬ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ moˍ lonˉ hpoˆ leh ca yuˬ la ve ceˇ. Awˬ lawn peu teˇ pawˆ yuˬ tehꞈ htaˇ hk'a peu-eˬ ca yuˬ la k'o, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ ca yuˬ la. Maˇ shiˍ maˇ na g'a ve pa taw maˇ ca yuˬ la ve. Yaꞈ hk'aˇ shiˍ leh k'awꞈ na g'a laˇ htaˇ, teˇ yehˬ teˇ k'oˍ kaꞈ ca, teˇ mvuhˇmiˬ lonˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ ca k'awꞈ yuˬ la leh a loˉ tiˉ hpoˆ ti ve pa taw, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ k'awꞈ cawˬ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi ve chi aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ chehˇ le k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ shiˍ leh ngaˬ hui maˇ na g'a k'o, ngaˬ hui maˇ te gaˇ k'oˆ ve teˇ maˬ maˍ laˇ ve. Chi pa taw maˇ shiˍ leh maˇ na g'a k'o, ngaˬ hui maˇ te gaˇ. K'o shu k'oˆ hkawˇ ceh na leh kaꞈ maˇ te gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ hpuˇ jaw ve, hk'a dehꞈ shiˍ leh hk'a dehꞈ jawˬ k'o lehˬ, maˇ te k'o maˇ chehˇ g'a. A loˉ shiˍ chi caˇ leh mehˍ awˬ lawn tehꞈ shiˍ k'o leh a loˉ ti la ve yoˬ. Kanˉ chi teˇ ceuˬ te leh hpu g'a ve law tehꞈ shiˍ k'o leh kanˉ chi teˇ g'aˇ te gaˇ la ve yoˬ. Te maˍ ve ceh maˇ heˆ, awˬ to kaꞈ jawˬ laˇ ve k'o, chaw te tuˬ maˇ loˍ law. Ngaˬ hui nyiˉ te baˆ te tuˬ maˇ loˍ law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ k'o maˇ na g'a, k'oˆ k'o maˇ yonˍ puiˉ, awˬ to hpuˇ htaˇ yonˍ ve tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ cawˬ la ve yoˬ. Awˬ yoˬ, a shu yawˇ awˬ to hpuˇ htaˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 43 te leh 51 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpiˇliˇpuˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ, Naˍzaˍrehˆ chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve haˉ nyi la, yawˇ chaw ngaˬ hui ca chehˇ ve Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Naˍtaˍneˍlaˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Naˍtaˍneˍlaˆ aˬ htoꞈ ma k'oˆ leh, Oˇ, Naˍzaˍrehˆ venˇ awˬ hk'aw daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ tawˆ la jaw ve, awˬ maˇ ca hpehꞈ g'a, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ maˇ ca tawˆ la g'a k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi Naˍtaˍneˍlaˆ htaꞈ nawˬ maˇ nawˇ cehˬ hawˉ lo mui taˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ mawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Oˇ, nawˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ hpehꞈ ve law tehꞈ, awˬ to pui teˇ naꞈ htaˇ Hpiˇliˇpuˆ k'oˆ piˇ a k'o yawˇ maˇ yonˍ. Yawˇ awˬ to Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ htaˇ yawˇ awˬ to g'a jawˬ ve pa taw yawˇ kaꞈ k'awꞈ yonˍ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, Suˉhkanˍ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve venˇ yaˇ teˇ hpaˍ chi a, yawˇ hui shawˍ baˬ ve, yawˇ hui awˬ chawˇ maˇ te ve, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ ve, awˬ pawˆ heuˆ maˇ jaˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ laˬ leh, haˉ nyi la k'oˆ ma ngaˬ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ g'a shiˍ ve k'oˆ ma, yawˇ chi ngaˬ hui dawˇ law chehˇ ve Hkriꞈ hpehꞈ ve hehˉ k'oˆ ma tehꞈ k'oˆ piˇ a htaˇ, ca hpoˇ nyi la ve, ca hpoˇ nyi la Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yaw ve maˍ ve sheˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ k'oˆ ve hkawˇ a ceh ngaˬ hui yonˍ ve maˇ heˆ mehˍ. Ngaˬ hui awˬ to pui kaꞈ chaw k'awꞈ lo yawˇ hkawˇ g'a kaˇ, yawˇ aꞈ mehˆ shiˍ hk'a dehꞈ g'a mawˬ pa taw, yawˇ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ k'oˆ ve, suˉ hkanˍ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na awˬ to pui mawˬ leh jawˬ htaˇ haꞈ yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh 1 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ ve 2 maˬ ka nehˉ 4 maˬ awˬ hk'aw lo, chaw hk'a peu-eˬ hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ shiˍ leh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Awˬ miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ hteˇ ve cawˇ ve tehꞈ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ leh shiˍ leh, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ k'oˆ leh, Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ haˍ ve kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw chi ve htaꞈ a yiˇ maˇ te te hpehꞈ chehˇ laˇ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ 15 ka naˉ 13, 17 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ hk'a kuˬ ve chaw hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a g'a ve. G'uiˬsha ve awˬ meh kuˬ k'o, maˇ shiˍ k'o hk'aˬ hk'e te kuˬ-oˬ. Maˍ piˇ paˍ maˇ cawˬ k'o hk'aˬ hk'e te kaˇ jaw, hk'aˬ hk'e te yonˍ. Maˇ k'ai peuˬ k'o hk'aˬ hk'e te leh yawˇ G'uiˬsha ca yonˍ la tuˬ ve le. Chi pa taw ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ teˇ hpaˍ ve hkui sheh hk'aˬ ma nyi sha jaˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ, shiˍ laˇ yonˍ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ a shu yawˇ awˬ to jawˬ tuˬ hpuˉ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ htaꞈ g'a k'ai peu tuˬ ve, yaw paˍ htaꞈ g'a tcuh k'ai tuˬ ve, ngaˬ hui chi ve htaꞈ maˇ te k'o, hk'aˬ hk'e te leh g'a hpuˇ tuˬ ve le tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Yawˇ hui maˇ hpuˇ maˇ jawˬ k'o, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ tuˬ le. G'uiˬsha maˇ yonˍ leh G'uiˬsha ve awˬ meh maˇ kuˬ k'o htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ vuiˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ taˉ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, shu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ la tuˬ awˬ pon ve kanˉ chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a te tuˬ cawˬ ve law. Chi hk'e te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui k'oˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hto maˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo, ciˍ yaˍ fawˉ mehˍ laˇ ve htaꞈ hkanˍ maˇ g'a leh hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo hpaw-e ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ gaˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi hk'e te maˍ piˇ k'ai ve k'oˆ ve chi hpaˍ chi hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn maˍ le, maˇ shiˍ ve, maˇ na g'a g'a ve k'oˆ ve maˇ heˆ. Nawˬ hpuˇ jaw ve, nawˬ mawˬ jaw ve, nawˬ shiˍ ve, nawˬ na g'a ve htaꞈ maˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ, ka naˉ 31 leh 33 awˬ hk'aw lo, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 30, 33 awˬ hk'aw lo, yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Yawˇ ngaˬ ve mehˆ shiˍ htaꞈ mawˬ laˇ piˇ lawˬ ve htawˇ, yawˇ hk'aˬ lo laˬ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ ve lehˬ anˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ venˇbaˆ yaˇ hui ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve htaꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan leh yawˇ ve a loˍ htaꞈ te ve k'o, chaw oˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ ve yoˬ. Mvuhˇ kawˍ miˬ yaꞈ htaˇ kaꞈ tanˬ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ paw la htaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ taˍ ve chaw htaꞈ shu mehˆ k'awꞈ mawˬ la piˇ lawˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ kaˇ jaw. Chaw oˇ ve lehˬ G'uiˬsha lo laˬ ve maˇ heˆ k'o, yawˇ teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ hpehꞈ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Paw la htaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ-a ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na-e piˇ ve htaꞈ nyiˇ cehꞈ na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ kawꞈ miˬ yaꞈ htaˇ taˍ leh paw la htaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ-a ve chaw gu na-e piˇ g'a ve saˍ laꞈ g'oˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ kaˇ jaw. G'uiˬsha geh laˬ ve chaw maˇ heˆ k'o hk'aˬ hk'e te chi a te g'a-o. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha geh laˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, mehˆ cuˉ paˍ chi awˬ hk'aw leh teˇ pawˆ tiˉ bon k'awꞈ maˍ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Shaˉ hkiˆ hkanˍ k'oˆ ve chaw chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. A shu yawˇ awˬ to hpuˇ jaw ve, a shu yawˇ awˬ to hkanˍ jaw ve, a shu yawˇ awˬ to g'a hkanˍ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ chi ve, G'uiˬsha te laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ lawn shu htaꞈ hto maˍ piˇ, shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ piˇ tuˬ ve chaw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve kanˉ. Oˇ hk'e te hto maˍ g'a tuˬ, a shu yawˇ awˬ to maˇ jawˬ-a k'o, maˇ shiˍ-a k'o, maˇ hpuˇ-a k'o, hto daꞈ maˇ laˬ lawˬ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ nyi le ngaˬ hui hto g'a tuˬ, a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Nyi ma teˇ maˬ k'o, Yeˍsuˆ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 29 awˬ hk'aw lo Htoˉmaꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ngaˬ mawˬ htaˇ yonˍ ve law le, ngaˬ maˇ mawˬ kaꞈ yonˍ ve lehˬ leuˉ leh awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve. Ca taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ tcuh taˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ chi awˬ tehˬ awˬ na ve yoˬ k'oˆ ve chi, hk'a dehꞈ yonˍ tuˬ loˍ ve, nawˬ awˬ to maˇ hpuˇ jaw sheˍ kaꞈ, nawˬ awˬ to maˇ jawˬ jaw sheˍ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ chi cawˇ ve yoˬ, awˬ tehˬ ve yoˬ tehꞈ hk'a dehꞈ yonˍ puiˉ tuˬ teˇ maˬ kaꞈ loˍ ve law. Leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o hk'e leh, nawˬ awˬ to g'a hpuˇ-a ve awˬ ceuˬ chi ve lehˬ, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ leh hk'a gaˬ nawˬ htaꞈ peˍ laˇ pa laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Nawˬ leh maˇ hpuˇ-a k'o, nawˬ awˬ leh hk'a gaˬ maˇ yeˬ g'a, teˇ taw nehˉ gaˬ k'o paˆ-e tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ awˬ to hk'a dehꞈ hpuˇ-a k'o, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ huˉ yeˬ k'ai g'a ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 26 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve awˬ lawn, jawˇmawˇ Aˍgiˇpaˆ mehˆ g'uˇ suhˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Daˍmaˍsehˆ venˇ lo k'ai htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ ve, yawˇ nyi ma pa peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ aˬ htoꞈ ma te ve hk'a peu-eˬ, yawˇ chaw suhˉ hpehꞈ la ve awˬ lawn jawˇmawˇ Aˍgiˇpaˆ htaꞈ lehˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ leh yawˇ tawˇ yaw ve k'oˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ baˬ k'o, yawˇ chaw shu hpeh ve, shu ciˍ yaˍ ve, fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a ponˬ e tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a awˬ ve pa taw, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa awˬ ve pa taw, yawˇ a shaꞈ g'a tanˇ kaꞈ a shaꞈ shonˇ g'a yaꞈ piˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon ceh tiˉ yoˬ k'oˆ leh, yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ tanˇ tuˬ awˬ pon, Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ lo k'ai tuˬ awˬ pon, jawˇmawˇ Aˍgiˇpaˆ geh suhˉ jehˬ laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ htaˇ, yawˇ hk'a dehꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve k'oˆ gaˇ ve. Pawˇluꞈ yawˇ Daˍmaˍsehˆ venˇ yaꞈ k'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpuˇ daꞈ leh, yawˇ nyi ma pa ve k'oˆ ve chaw, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ co awˬ hk'aw lo leuˉ leh G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ lonˉ hpehꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ pa taw, ngaˬ hui hpuˇ jaw mawˬ jaw a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw leuˉ leh yeˬ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, kaˇ jaw ve lehˬ, mawˬ jaw ve hk'e maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, mawˬ jaw ve kaꞈ awˬ to hpuˇ jaw ve hk'e le maˇ heˆ mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ kaˇ jaw ve teˇ hk'ehꞈ te leh, ngaˬ hui bon hkawˇ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ mehˆ hk'oˆ hk'a tawˍ leh mawˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ piˇ. Leuˉ leh mehˆ hk'oˆ mawˬ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, a shu yawˇ awˬ to nyi ma co ha awˬ hk'aw lo hk'a jawˬ jawehˬ shiˍ leh yonˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nyiˉ te baˆ te ve k'oˆ ve chaw, maˇ te gaˇ gaˇ-ehˍ te ve. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma hk'aw gaˬ-oˬ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw, maˇ te g'a leh chehˇ maˇ g'a. A luˉ shiˍ maˇ caˇ jaw ve chaw teˇ hpaˍ a luˉ ti la k'oˆ leh kuˬ piˇ kaꞈ, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ laˬ. A luˉ shiˍ htaꞈ k'awꞈ k'ehˉ caˇ jaw k'o awˬ hk'aw leh ti la k'oˆ piˇ htaˇ, ha lehˬ a k'a hpoˆ laˬ ve hk'a shuˍ yoˬ. Bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ, hpu tanˇ shiˉ tanˇ keu kuiˬ, G'uiˬsha ve kanˉ chi aꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a shu yawˇ awˬ to maˇ jawˬ k'o, tanˇ ve luˬ ve piˇ ve awˬ hkui htaꞈ maˇ shiˍ k'o, maˇ jawˬ k'o, piˇ maˇ g'a, tanˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, jawˬ ve shiˍ ve chaw k'oˆ leh taˇ te k'oˆ kaꞈ maˇ na-o ve yoˬ. Bon te tuˬ ve, shu aꞈ ga tuˬ ve, tanˇ ve luˬ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chaw awˬ to hk'a dehꞈ hpuˇ jaw ve chaw teˇ hpaˍ k'o maˇ te leh maˇ chehˇ g'a. Chi pa taw leh a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ jawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'e te htaˇ ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ hk'aw uiˍ la daꞈ la g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui yonˍ ve kaꞈ leuˉ leh yeˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ, g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ yaꞈ shawˉ naˆ g'a nawˇ la ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve a shu yawˇ awˬ to hpuˇ leh jawˬ leh shiˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ hpehꞈ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve lehˬ heuˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ leh, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ leh a shaꞈ teꞈ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi htaꞈ piˇ laˇ leh awˬ bon uiˍ jaˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi g'a te tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw kanˉ te kuiˬ hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve luˬ ve shonˇ ve maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te ve kanˉ pa taw venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ Awˬ ha hpu ngaˬ geh chi leh sheh k'ai laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui coˇ caˇ leh te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ sheh k'ai laˇ sheˍ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ piˇ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ ve maˇ cawˬ leh awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ puiˉ tuˬ ga laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve pa taw, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ a shu yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ chehˇ ve htawˇ, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw ve dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ veuꞈ deh taˍ leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ te laˇ chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ daꞈ jaˇ ve htaꞈ te piˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ ha hk'a gaˬ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve htaꞈ taˍ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, a shaꞈ teꞈ biˇ ve daꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ leh, ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Miˬguiˬ ve hpu shi maˇ jeˬ cawˬ maˇ pa taw, Hkriꞈ hk'a suh k'ai g'a tuˬ, maˇ taˇ g'awˇ tiˉ taˇ, Kaˍvaˍriˍ laꞈ ka htaˇ teˇ nyi le dawˇ law chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ dawˇ haˍ tuˬ, hui ngaˬ htawˇ g'awˇ tiˉ taˇ yaˇ. Venˇbaˆ yaˇ, venˇbaˆ yaˇ, oˇ ha lehˬ oˇ, ha lehˬ oˇ, yehˬ ve g'aˇ, yehˬ kuiˬ lo, yehˬ kuiˬ lo laˬ, lo laˬ-oˬ. Hkriꞈ kanˇ paˆ, Hkriꞈ kanˇ paˆ nawˬ nyi ma htaꞈ kehˬ piˇ tuˬ yoˬ. G'uˇ suhˍ laˇ-oˬ. A co te nawˬ dawˇ haˍ leh, miˬguiˬ nawˬ htaꞈ beˬ laˇ leh, naˬ hoꞈ kuiˬ lo k'ai chehˇ laˇ chehˇ laˇ. Co ha ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw nawˬ tuˬ yaꞈ puiˉ ve k'oˆ leh, nawˬ ha kuiˬ gaˇ yoˬ. Aˬ htoꞈ te nawˬ dawˇ ha leh, miˬguiˬ nawˬ htaꞈ beˬ laˇ leh, naˆ hoꞈ kuiˬ lo k'ai chehˇ laˇ chehˇ laˇ. Co ha ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw nawˬ tuˬ yaꞈ puiˉ ve k'oˆ leh, dawˇ ha kuiˬ gaˇ yoˬ. Nawˬ htaꞈ htaˇ hk'aw yuˬ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi-oˬ. Aˬ htoꞈ te dawˇ ha leh, dawˇ ha leh k'ai chehˇ leh, yaꞈ k'aw yaꞈ chehˇ leh, co co yehˬ lo gaˬ htaˇ ngaˬ hk'aˬ ma ha lehˬ ve, ngaˬ tuˬ leh, ngaˬ tuˬ leh, ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ dawˇ law chehˇ ve. Nawˬ htaꞈ htaˇ hk'aw yuˬ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi-oˬ. Miˬguiˬ hpu shiˍ mawˬ jeˬ htaꞈ nawˬ g'a tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ ve hpu shiˍ mawˬ jeˬ cawˬ maˇ pa taw, Hkriꞈ hk'a suh k'ai g'a tuˬ, maˇ ca g'awˇ tiˉ taˍ Kaˍvaˍriˍ laꞈ ka htaꞈ teˇ nyi le dawˇ law chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ dawˇ ha tuˬ, ngaˬ cawˬ g'awˇ tiˉ taˍ yaˇ. Venˇbaˆ yaˇ, venˇbaˆ yaˇ, oˇ ha lehˬ-oˬ, ha lehˬ-oˬ, yehˬ ve g'aˇ, yehˬ kuiˬ lo laˬ, lo laˬ-oˬ. Hkriꞈ kanˇ paˆ, Hkriꞈ kanˇ paˆ nawˬ nyi ma htaꞈ kehˬ piˇ tuˬ yoˬ. G'uˇ suhˍ laˇ